Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no yog ib daim nplooj txiv cuab thoj. Nej cog txiv cuab thoj nej muab daim nplooj mus cog xwb twb ciaj na. Qhov no mas daim nplooj no twb tau ib hlis ntau lawm, ib hlis thiab kaum tawm hnub lawm na. Ces nej muab daim nplooj coj mus ntsia hauv av li no xwb na. Ntsia hauv av no tab sis nej muab cov av nias rau lub hauv paus nplooj kom ceev ceev os. Ces nej muab lub thoob khwb na, nej lub thoob khwb, muab lub thoob dawb na, lub thoob dawb ib yam li lub no muab khwb rau kom txhob raug tshav es kom nws tawm tawm hws na, kom nws tawm tawm hws es khaws tshav ntuj ziab ces nws tawm tawm hws ntaiv ntaiv rau nws na, ces nws thiaj tsis tuag, daim nplooj thiaj tsis tuag no. Yog daim nplooj qhuav lawm ces nws tsis ciaj na, yog daim nplooj tsis qhuav ces ciaj na. Ces zoo li no ces nws twb hlav kaus hauv tas nws tus cag, nws twb hlav cov cag ntau ntau rau hauv os. Ces kuv tsis tshem lawm rau qhov tias kuv yuav cog rau qhov no na, kuv muab tsob txiv duaj, txiv cuab thoj no cog rau no. Cov no yog cov txiv cuab thoj ntsuab loj loj ua luaj nrig na, luaj maj kiab na. Ces kuv qhia no rau nej no ces kuv ib tsob no thiab kuv cog rau no. Ho no ces yog tauj dub. Tauj dub. Ntawm no yog tauj dub. Ces zaub txhwb, zaub txhwb no tsis noj, lawv tsis noj ces lam pov noob xwb. Ces tsob ntawm no los yog kuv tsob txiv duaj thiab, txiv duaj thiab. Ntawm no ces yog ua tauj duaj. Ces kuv cov laj kab, kuv cov no ntxhov ntxhov lawm os. Nag hmo Amelikas twb txiav lawv sab tas ces kuv khoom kuv mam txiav kuv sab. Tus pog Amelikas sab tod na nws cog cov niag pos na, cov ntsuab ntsuab no yog pos xwb, nws tawg thaum nws tawg paj mas nws tawg ib co paj dawb dawb zoo nkauj, tab sis yog pos na chob chob. Nws pheej hais tias ib tsam kuv cov me nyuam loj loj ces nws tab hais ib co lus tsis zoo rau kuv na. Tus pog nyob sab tom no yog ib tug niag poj nrauj xwb na, laus laus 65 66 67 xyoo tshee tshee nkuj nkaws xwb, mas thab thab plaub li. Ces nws cem kuv, nws tsis cem os, nws hais tias kuv lub tsev ob xab ces kuv muaj cov tub loj yuav tawm qhov rais saum no saib qhov rais no ntsia nws tus ntxhais da dej no na. Nws tus ntxhais mas muaj 20 tawm xyoo ces nws tus ntxhais da dej ntawm nws sab hauv. Ces nws hais tias ib tsam kuv cov me nyuam tuaj saud saib saib lawv liab qab no na, ces nws thiaj cog cov pos no rau ntawm lub ntsa laj kab no na. Es kom txhob pom no, kuv tias koj cog no pab tsis tau, koj ua no tab tom hnyav hnyav rau lub laj kab cua tshuab ces laj kab vau xwb. Tab sis nws tsis quav ntsej li ces nws cog cov niag ntoo liab no, cov ntoo liab lawv muab txiav tas lawm. Nws cog tej ntawd thaiv tag nrho ces ua ces nws tso dej ntau ces laj kab puas tas, laj kab yuav vau ces kuv muab ntsia li no, ntsia sab hauv no rau thaiv kom kav me ntsis. Ces tsis ntev no yog laj kab no puas ces yuav tau kho cov ntoo no kim kim os. Ces sab kiag laj kab no yog kho ces kom nws tuaj ib nrab nyiaj, kuv tuaj ib nrab nyiaj ces ntiav lawv tuaj muab nws rhuav tag nrho ces lawv ua ib kab no thaj tsam ze 3000 dollar na. Ces nws tuaj 1500, kuv tuaj 1500 thiab. Ces tej laj kab no los yog yus ua ces kom tus sab tod tuaj ib nrab yus tuaj ib nrab os. Yus tuaj tsis tau ib leeg kheej na, txoj cai tsis yog hais tias yus tuaj ib leeg kheej na. Nws yuav tsum tuaj ib tog yus mus nrog nws tham kom haum ces nws tuaj ib tog yus tuaj ib tog na. Ces no tsev ces tsev ob xab tsev. Saum no muaj plaub chav pw os. Muab hais los ces peb chav pw mas peb chav pw, tiam sis muaj ib hoob, hoob saum no yog lub nkees game room na, ces muab hais los ces lub saum no los loj loj dav dav ces muab hais los plaub hoob pw. Ces hauv no ces ntawm lub no kiag lub master, nyob qhov no kuv lub master nyob kuv pw no. Ces kuv tus tub, ib tug tub 18 xyoo pw lub qhov rai ntawm no. Hauv muaj ib lub room thiab. Ces coob os, kuv tsev neeg no coob na, rau qhov kuv tus tub tus nyab los nrog kuv nyob thiab na. Rau qhov lawv ua tsis tau lawv ib yig ces lawv me nyuam coob coob ces lawv los nrog kuv nyob thiab ces khoom pawg lug no ces swm zawm xwb. Thaum muaj neeg coob ces yus tu tsis tau zoo os. Thaum muaj neeg coob ces koj tu zoo zoo tib pliag xwb me nyuam yaus ua vij voog ces twb rov qab swm li qub na. Yog tias leej twg muaj tsev neeg coob coob me nyuam tseem me me mas qe neeg heev na. Yog thaum kuv nyob xwb mas ua zoo heev, tab sis mas tus tub ntawd nws ho nyob tsis tau ib leeg ces nws los nrog kuv nyob ces swm zawm xwb kav liam. Cov no yog kuv cov zaub txig ntses twb tsis muaj ntses rau li na, cov no mas poob noob xwb ces tuaj lawm. Ho lawv cov uas, cov ntawm no yog lawv noj fawm es tso rau no, cov no mas tuaj zoo. Ho kab tsib, cov kab tsib no kuv muab ntawm uas ib tug ntxhais, ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawd ntxhais Hmoob Yaj tab sis tus txiv yog Hmoob Hawj, ces nws lub npe hu Xias Hawj, Xias Yaj Hawj. Ces nws ua hauj lwm nrog kuv ces nws muab rau kuv no, nws muab rau kuv coj los cog. Nws muab uas kua txob thiab, nws muab kua txob ntau rau kuv coj los cog ces cov kua txob zoo zoo tau zog tab sis mas ua cas muaj ib tag kis kuv los saib ces ua cas cov nplooj kua txob tsis muaj tag nrho ho kav li kav xwb es kua txob pawg lug xwb lauj. Ces kuv txawm xav tias npab cas kuv cov me nyuam xeeb ntxwv txhoj puag ua luaj yog muab cov nplooj kua txob no zawm pov tseg tag ne. Ntau tso, peb plaub tso loj loj ntxhov nphoov na. Thaum xub thawj ces ntsuab xiab zoo zoo xwb na. Ces kuv txawm hais kuv cov me nyuam xeeb ntxwv tias, yog nej ua cas rau Nkuas Phom cov kua txob lawm cas tsis muaj nplooj li? Cov me nyuam tias, Nkuas Phom, we do nothing. Nkuas Phom, peb tsis tau ua dab tsi li os. Yog ua cas, cas kuv saib hauv paus no ua cas quav pawg lug mas tsis paub hais, cuag li quav nas xwb. Kuv thiaj ua tib zoo saib ntawm cov kav ntuj, cov ntawd nej tsis ua zoo saib nej tsis pom kiag na. Cov kab nyuam aub ntawd na loj li loj, loj tshaj lub kua txob looj kaus ntiv tes xoo mas ntau li ntau mas pawg lug xwb. Thaum koj mus no mas nws hnov koj ces nws nyob twj ywm li lub kua txob xwb koj tsis pom. Ces kuv mam ua tib zoo saib pom quav ces kuv mam, thaum ntawd kuv paub kiag na kuv tus, ua cas kuv cov kua txob ntawm cog qhov twg los tsis muaj nplooj ces kuv mam qw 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 qw. Kuv cov me nyuam xeeb ntxwv thiab kuv niag tub tawm los ces nws luag luag ces, o, lawv muab nws khaws tau ib niag pawg mas lawv coj los ua si li me nyuam npua mas kuv qw heev li heev. Kuv kom lawv sai muab tua xwb xwb mas lawv mas tseem coj los hem kuv thiab. Kuv tias tseg kiag, tseem yuav ua kom Nkuas Phom ntshai Nkuas Phom tuag thiab cas. Ces lawv muab nws tua tag ces kuv thiaj li ntiav kuv ib tug me nyuam muab kua txob rho pov tseg tag. Txiv lws suav los kuv tsis cog, kua txob los kuv tsis cog lawm. Yav tas kuv cog thiab mas yav tas kuv cog cov kua txob txiv neej, kua txob txiv neej mas nws txi lub kua txob ces lub kua txob loj loj luaj ntiv tes xoo los ntev li ib tug ntiv tes na ces zoo nkaus txiv neej yam khoom ntag na, play laws ntag na. Zoo nkaus txiv neej li ntag, tsis txawv kiag yog kuv cog li ntawd. Cov ntawd kuv twb cog tau muaj ntshe ib xyoos ob xyoos lawm nyob ntawm qhov rooj zoo nkauj li zoo nkauj tso neeg saib. Tsis muaj kab nyuam aub kiag na, txij li thaum kuv nqa tom tsev kawm ntawv los mus cog kua txob los cog ces ua kis kab nyuam aub ces kuv cov kua txob ntawd los kab nyuam aub muab nplooj noj tag nrho tib si mas nrog kua txob sib pawg lug ntau npaum cov kua txob thiab ces kuv thiaj ua ib siab muab rho tag nrho tsis cog lawm no na. Ces kuv tseem tshuav noob me me thiab, tshuav ib co noob tsis ntau thiab. Kuv ib tug phooj ywg, kuv tus phooj ywg ntawd tuag, kuv tus phooj ywg ntawd xa pem nws tsev tuaj no rau qhov peb pheej ua si hauv internet na heev ces sawv daws muaj ces kuv kom nws xa tuaj, ces nws hu ua Koob Pov Txuj, Koob Pov Txuj yog Hmoob Lees Hmoob Yaj thiab. Ces kuv tus phooj ywg ntawd loj siab zoo nraug muaj poj niam ob peb tug, ces nws yog txiv xaiv thiab nws yog mej koob thiab. Ces yawg kuj ples heev na, ces yawg muaj mob heev ces lawv muab yawg phais phais ces yawg thiaj li mus pab tag lag ne. Kab tias yawg tsis tau laus thiab, yawg nyaj, yawg nrog kuv ib phaum los ua kuv tij me ntsis xwb thiab. Ces tam sim no ces tshuav nws tej ntaub tej ntawv, nws tej txuj tej ci uas nws ua si nrog kuv nyob hauv forum na. Peb cov Hmoob noj ruam ruam qauj es tsis paub na, rau qhov kuv twb create tau website. Kuv create tau ib lub website zoo kawg tab sis lawv Amelikas muab kuv lub website ntawd nws cov uas ib yam li nws yus ua kom nws txawj nti na, koj sau ntawv koj sau ib co code rau koj ua kom lub cov ntawv ntawd txawj khiav txawj nti, los yog koj ua ib qho program rau es kom nws, koj ua qhov program es koj nyem kiag daim duab xwb es nws mam tawm kiag daim video los mus hais lus nrov nkha ntawd na. Ua tau tej ntawd zoo zoo rau hauv website, ces lawv tus tswv ntawd xyov lawv muab qhov ntawd disable na, lawv muab qhov uas code ntawd disable ces ua kuv cov video ntawd tsis ua hauj lwm lawm na, ces kuv kho li cas los tsis ua hauj lwm ces kuv chim ces kuv thab siv lawm ces lawv muab kuv qhov ntawd, kuv thab siv lawm tseem nyob mas. Kuv qhov ntawd ces nej mus hauv Google nej ntaus hmoob.21.wix no xwb yeej tawm los tab sis tsis work los kuv twb tsis mus saib tau muaj ntshe kaum tawm xyoo lauj. Ntev os. Ho kuv muaj forum Hmoob thoob ntiaj teb, nej ntaus hauv Google Hmoob thoob ntiaj teb no xwb. Hmoob mas yog tus ntawv Askiv no, ces ntiaj teb tod ces yog tus ntawv Amelikas, ntawv Hmoob xwb na. Ces hmoob.21, Hmoob mas tus Askiv na, tiam 21 no ces yog tus ntawv Hmoob thiab xwb. Kuv muaj forum hmoob.21, .22, .23, ces Hmoob Heaven. Cov no yog kuv li tag nrho nej mus pom na, tiam sis mas cov Hmoob no awb kaus npua lawv tsis paub mus siv. Nws ib yam li uas nej siv hauv uas tseem zoo tshaj rau hauv Facebook. Facebook mas lawv muaj qhov tias nej muaj qhov uas nej tham tau, kuv li los yeej tham tau. Tham tau tab sis kuv li mas ho tsis muaj xov tooj es kom nej hu sib tham tau hauv. Qhov ntawd mas yog tus them nyiaj na. Them nyiaj mas lawv thiaj li pub qhov program ntawd rau yus ua no na. Ces kuv cov mas kuv ua free xwb na, kuv tsis them nyiaj ib kis ces kuv ua dawb xwb ces lawv thiaj tsis pub kuv siv yam zoo zoo na. Yog tias yus them nyiaj, yog yus them txhua txhua hli ib hlis no tsib rau caum ces yeej npaum nkaus nej siv hauv Facebook thiab. Facebook thaum xub thawj twb ua tsis tau tej no na es kuv tseem sau ntawv rau tus tswv tias, ua, koj lub Facebook no peb ua cov blog no, cov blog, lus Amelikas tias blog no, tab sis mas nws ua ib daim page rau yus sau ntawv es kom yus cov ntawv ntawd kom nws, koj yuav program li cas los tau hauv koj daim page ntawd lawv tuaj kov ces nws laim pes txias rau yus na. Ces kuv sau ntawv rau lawv ntawd, ces tom qab no ntev mus ces daim page ntawd nws kuj tsis ua hauj lwm zoo tab sis mas nws yeej ua tau ntau yam rau yus no no. Tab sis mas nws tsis npaum li kuv lub forum, kuv lub forum mas muaj ua tau ntau yam na. Kuv lub forum ces koj program, koj ua tau nws color li ub li no, koj ua tau ntau yam os. Tab sis mas kav liam, free xwb ces lawv tsis pub yus ua tau tej yam kom advance na. Ces kuv yog ib tug Hmoob toj siab tab sis kuv kuj txawj mus ua ntau yam nyob rau hauv saum huab cua thiab hos. Luag tej tsis paub kuv, luag tej saib tsis taus kuv, luag tej tias thaub laus no ruam npaum li ntawd ntawd, Amelikas tsis paub ib tug li. Tab sis nyob rau hauv forum, nyob rau hauv website nej mus pom cov nkiaj na, daim cov nkiaj faus no mas lawv ua ib qho uas kuv tsis paub lus Amelikas xyov lawv hais lawv li cas na, ib qho nyob nyob xwb na. Daim duab xwb nws txawj laim nws txawj nti, txawj txiav muag. Tej no yog kuv ua tas, yog nej pom ib co nej ua, nej mus nyem ces cov no ib nrab yog kuv. Ho nej pom cov nyuag nyoog kiv tshuab uas qub qub puag thaum ub es ya ya nej kiv cua kiv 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 saud es nej pom lub ntawd ya ya yog kuv tag nrho. Txhua yam nej pom nej mus muab hauv los ces yog kuv li tag nrho. Tab sis kuv tsis txwv nej, nej nyiam li cas nej muab nej los siv, sawv daws siv. Kuv ua tau pov hau ces tus twg nyiam dab tsi ces mus muab los siv. Yog kuv xwb mas hauv ces, hauv tus tswv hauv ces tus admin hauv ces yog kuv tag nrho. Ces kuv ua tub, kuv sau tias tub zoo nraug los yog dav dub dav, kuv lub npe hauv mas yeej dav dub thiab nas xus ntau. Hauv tej ntawd nej mus pom ces nas xus los yog kuv, dav dub los yog kuv. Ces tom qab no muaj cov neeg copy kuv lub npe dav dub na, kuv lub npe dav dub mas muaj neeg siv kuv lub npe na. Ces kuv thiaj li muab tso tus lej ib rau tias dav dub ib no, rau qhov tias nyob nyob ua cas pom muaj neeg siv kuv lub npe thiab. Cas nyob nyob cas muaj neeg siv kuv lub npe tub zoo nraug thiab no. Tias lawv nyiam kuv lub npe kawg, lawv nyiam ces cia lawv siv lawv ces yus mam ho ib nyuag kho kom txawv zog. Ces li no xwb cov phooj ywg, nrog nej tham no piav pem no rau nej xwb, piav pem no rau nej thiab qhia txog qhov uas cog tsob nplooj, cov nplooj xwb na. Cov nplooj txiv duaj mas tsis tau na. Cov no mas nplooj txiv duaj no mas nws zoo no mas tej zaum tau, kuv tsis tau sim xwb yeej tau. Tab sis nej cog kav, cog kav twb tau na, cog kav, nej tsis tas txuas no nej cog li kuv hais xwb yeej tau lawm. Ho nplooj txiv cuab thoj no ces nej cog nplooj los tau, tab sis nej tsum khwb zoo kom nws txhob dim pa es kom nws txhob tuag, mas nej nws thiaj ciaj na, mas ntev na, ze ib hlis ntau mas nws mam hlav kaus. Mas nej tsum ntub dej tas li na, ntub dej tas li kom noo na. Nej tsum khwb zoo zoo kom txhob dim pa. Nej muab hnab yas khwb los tau, tab sis hnab yas no mas nws tsis tshua zoo na, ces kuv tsis tshua khwb hnab yas, kuv muab niag thoob khwb xwb. Ciaj daim no ces tsis tuag li na, daim nplooj na, rau qhov nws hlav kaus hauv na, nws hlav cag tas ces nws tsis tuag. Yog thaum nws tsis tau hlav cag mas koj muab qhib no ces ziab tshav ces ntsws tab tuag tas na. Ces qhia no rau nej xwb lauj. Tshuav ib co tom no ne. Cov no, tsob no, tsob no kuv tsob kuv cog. Tsob no yog cov niag txiv ncuav pias na. Ub, cov nquab no kuv pub cov nquab no mas coob heev, kuv pub coob li coob. Tsob no tsob txiv ncuav pias qab heev thiab tsis muaj kab noj na, kuv nqa tim kuv tus muam los cog. Kuv cog nws muab hnab yas khwb mas tuaj kaus ntau li ntau, tab sis kuv tsis khwb lawm, kuv twb ciaj no, ciaj ces yuav no cog qhov no. Ho ntawm no yog kab raus. Cov kab raus no yog kuv niag nyab nqa los cog no ces nws yeej tsis tuag tau muaj 15 rau xyoo no. Nws yeej nyob ntawm no ces ywg dej rau ces nws ciaj nws hlav ces no tau dub. Ces tsob no paj haum tsav. Tsob no yog kuv nqa ntawm kuv ib tug tij laug Hmoob Lis hu ua Nkaj Yis Lis los. Ho ntawm no ces txiv duaj, txiv duaj dawb xwb, cov no txiv duaj dawb. Ces zaj nram no ces tau dub. Ces ib tsob pob nram no yog txiv cuab thoj thiab. Ok, ces zoo siab na cov phooj ywg na, ces nrog nej tham no xwb mam sib ntsib dua.